No siema, co tam, jak tam, witam moi drodzy. Pierwszy dzień wiosny dzisiaj. Klimatycznie to tak średnio w Bytomiu dzisiaj zasmogowany, tak że cały dzień mnie głowa boli. No, ale jak to mówią, nic nowego. I słuchajcie, robiłem sobie porządki, tak zwane wiosenne. To może przesadziłem, bo jakieś takie dogłębne to one jeszcze nie były. Ale co znalazłem, moi drodzy? Przypomniało mi się, że przecież kiedyś Niklaus bawił się w ASG. Może nie jakoś tak super zawodowo, ale był też taki okres w moim życiu, parę, no już dobrych lat temu, że biegaliśmy po parku i po lasach, przebrani w jakieś tanie moro i strzelaliśmy się z kulek. I tutaj, moi drodzy, miałem tych broni od groma, takich głównie tańszych, ale też takich droższych parę sztuk. To jest jedna z tych, to kosztował chyba około 120 zł na tamte czasy. To jest, moi drodzy, już wam pokazuję. Jest to replika. Mam nadzieję, na YouTubie jeszcze nie dają bana za coś takiego. To jest zabawkowy pistolet. It's a fake pistol. Replika z Zauera bodaj P226. Miałem też P228. Ona w ogóle jest bardzo solidnie zrobiona. Ciężka. Pokażę wam to z bliska. Jak widzicie, jest bardzo ładnie wykonany. Tutaj w rękojeści fajnie obciążony. No oczywiście wykonany z jakiegoś takiego tworzywa sztucznego. Aczkolwiek jak widzicie, jest to tworzywo sztuczne całkiem niezłej jakości. Tutaj magazynek. Zajebiste było to, że tutaj wylot łusek przy przeładowaniu się otwierał, co było taką rzadkością. Głośny huk, fajnie odbijał. Miał nawet tutaj blokadę, żeby się czasem nie poszczelić, która oczywiście już po tym całym czasie mi nie działa. Ale jak na tamte czasy, to bieganie po placu z czymś takim w porównaniu do tych pistoli z odpustów, które kosztowały po 10 zł, to był, moi drodzy, naprawdę sztos. I on nadal działa. Kulki trzymałem w takich pojemniczkach po paskach do mierzenia poziomu cukry. Jak ktoś ma cukrzycę, to na pewno kojarzy. To po mojej babci jeszcze świętej pamięci. I oczywiście te kulki to też nie mogły być takie belejakie jak z odpustu, bo one po prostu były bardzo niskiej jakości, zacinały pistolet, po prostu były słabe. To trzeba było zamawiać w takich sklepach militarnych, żeby one też po prostu były gładkie, wyszlifowane i eleganckie. Tutaj sobie narysujemy jakąś prowizoryczną tarczę. Mam nadzieję, że Pixelbox nie obrazi się za to, że robię to na ich starym kalendarzu. Nie wiem, no kurde. O tak. I tu namalujemy jakiegoś złego pana. On jest taki zły, o. I chce nam zrobić ała. I ma wąsy takie, o. I zęby straszne. I musimy go zaszczelić, dobra. To jest diabeł, powiedzmy, o. Będziemy strzelać do diabła. Ja to teraz tu ustawię. Zobaczymy, czy Mikołaj jeszcze jako tako macela, czy już mocela, jak to się godo, jak baba z wesela. I tu taki problem się zrobił z tą pistolą, że ona niestety się często, o widzicie, zacina się przy przeładowaniu. Jakoś tak nie odbija do końca. Ale możliwe, że to te kulki też są jakieś einfachowe. O, ale można je trochę pomóc i jest git. Dobra. Coś tam poszło. Idziemy zobaczyć. Jak na szczelnicy prawie. Uhuhu! Prosto w buzie. No, generalnie przeciekałoby mu. I taka to była, moi drodzy, właśnie zabawa z ASG. Kupę czasu żeśmy na tym spędzili. Przynajmniej była to jakaś aktywność. Wyłaziło się z domu, można było fajnie pobiegać. No oczywiście używaliśmy tam jakichś takich okularów przeciwsłonecznych i tak dalej, żeby nie zrobić sobie krzywdy, bo wiadomo, że przy czymś takim no raczej nikogo nie zabijemy, ale można na przykład kogoś trafić w oko i na pewno wtedy by się zrobiło bardzo nieprzyjemnie. A sińce na rękach i tak dalej, no to cóż, ryzyko wliczone. Na pewno obstawiam, że większość z was, przynajmniej chłopaków oglądających, ale może dziewczyny też, mieliście MP40 na kulki, ja też takie miałem, na każdym odpuście prawie takie było. Miałem takiego shotguna, który bardzo mocno bił, takiego jak z Terminatora jakiegoś takiego, bardzo daleko, fajnie, celnie strzelał. Niestety to wszystko się psuło, bo tam w środku te sprężyny, te gumki, to się zrywało, pękało i było po wszystkiemu. No ale co można było oczekiwać od takich, prawda, giver z odpustu, które kosztowały 10-20 zł, a te takie profesjonalne repliki, no to ta kosztowała około 100, przeszło 100.
A jak jesteście w temacie, to wiecie na pewno, że takie porządne repliki, gdzieś są też potem na przykład elektryczne, czy gazowe na CO2, już w pełni metalowe, to one potrafią kosztować i po kilka ładnych, nawet nie stówek, ale tysięcy złotych. Także taka zabawa to też jest drogi szpas. Ja wam powiem, że od ASG bardziej zdecydowanie podobał mi się paintball. Tylko że w paintballu no to już generalnie te rany są trochę poważniejsze. I oczywiście biega się w masce i tak dalej, ale tutaj gdzieś szczególnie jak się dostaje w ręce, w plecy, tutaj brzuch, uda, to po prostu takie sińce i ciągnie to już konkretnie. Ale zabawa jest przednia, także jeżeli ktoś z was jeszcze nie miał nigdy szansy sobie zagrać w paintballa, czy spróbować gdzieś ASG. Nie mówię tu o paintballu laserowym, bo to już jest całkiem inna para kaloszy i tego akurat nigdy nie miałem jakoś okazji przetestować. Ponoć też jest fajne, ale to według mnie jakoś się trochę mija z celem, bo tu jednak taki jak najbardziej realny ten feeling tego strzelania z czegoś, co imituje realną broń jest prawda, jest kluczowy. No. I to by było, moi drodzy, w sumie na tyle. Ciekaw jestem, czy wy też żeście się bawili w jakieś tego typu rzeczy ASG, czy żeście biegali z jakimiś giwerami z odpustu, albo może z tak zwanym szlojdrem po śląsku. Szlojdr albo gabla, czyli po polsku proca, którą też którą można było używać do wyszczeliwania zanęty, jak się jeździło na ryby, gdzieś na dalekie dystanse. No. To dajcie znać w komentarzach, jak to u was wyglądało, czyście z giwerami odpustowymi biegali. Były też pistole na tak zwane plac-patrony po śląsku, czyli kapiszony. Korkowce też były, to te miały taki szczególnie wielki huk. Było tak, tak było. Teraz to chyba już nic nie ma takiego, bo już ani petard nie można sprzedawać. Nie wiem nawet, czy jakieś pistole na kapiszony można sprzedawać, czy nie. W każdym razie dajcie mi znać. A ja wam dziękuję pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że ta wiosna się do was zaczyna bardzo przyjemnie. Zapraszam was oczywiście, jak wam się podobało, do zostawienia łapek w górę. Teraz ciepło, to planuję więcej nagrywać też takich vlogów. Mam mobilny sprzęt o dobrej jakości, więcej takich vlogów terenowych gdzieś. Trochę też bym chciał Śląska pozwiedzać, bo pomimo tego, że na Śląsku się urodziłem i wychowałem i spędziłem całe życie, to gdzieś tutaj zna się te miasta wszystkie okoliczne, jest coś tam Bytom, Tarnowskie Góry, Chorzów, Katowice, a Śląsk jest wielki, jest Cieszyn, jest Opole, jest Wrocław, Wałbrzych, Legnica, to jest wszystko cały jeden wielki Śląsk, także po tym Śląsku i dolnym i górnym chciałbym przez najbliższe wakacje troszkę może pojeździć, powlogować, postreamować też i wam trochę takich ciekawostek jakichś z tego Śląska pokazać i sam je odkryć. Na Górę Świętej Anny się wybrać, czy na Ślęże. Przynajmniej taki mam plan i mam nadzieję, że do wakacji się z tego nie rozmyślę. A tymczasem zapraszam was na streamy codzienne, gdzie możemy fajnie pogadać, pograć razem, pośmiać się na Twitch TV /Niklaus, na Instagrama, bo tam fajne zdjęcia wrzucam gołych bab w ubraniu, to na Facebooka. Wszystko macie pod spodem pod tym filmem. Tyle. Dziękuję wam pięknie, miłego dnia lub wieczora. Trzymajcie się.